Selam dostlar. Dostlar bizim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bizde bugün очередной видео. Топовый, яғни потолок видео болайын деп тұр. 24 сағат Тамикошқа пранк жасаймыз. Я, достар, бұл жолы біз Тамикошқа 24 сағат бойы пранк жасайтын боламыз. Алдында біз Жасминға Тамикош екеуміз жасаған болатынбыз. Енді Жасмин екеуміз Тамикошқа жасайтын боламыз, достар. Өте қызықты болады деген ойдамын. Алдында маған да жасады. Білесіздер өздеріңіз, көп лайк, көп просмотр жинады. Жасминге де жасаған көп лайк, көп просмотр жинады. Енді Тамикошқа да жасағанымыз, достар. Обязательно лайк басып, коммент жазып, просмотрда көп көріңіздер, достар, я, Махма? Я. Yeah. Және де, достар, біздің бүгінгі бірінші пранкымыз Тамикошқа. Мынандай видео бар ғой, бүйтіп бір видео болып атады да. И соңда әжема бірдеңе қорқытады ғой. Yeah. Сондай видео дайындап қойдық қой телевизорға. Yeah. Иә, осының соңында, короче, бір әже қорқытады. Қазір Тамикош шақырамыз. Тамикош қорқып кететін шығар, иә. Тамикош шақырамыз, көреміз не болатынын, реакциясын көретін боламыз, достар. Бірінші пранкымыз сондай болады. Тамикош шақырайық. Тамикош шақырамыз, а? Шақыртамыз, а? Иә. Тамикош, бірге сі бірдеңе көрсетеміз саған. Қарсай, не қыда күшті мультик шығыпты. Бірдеңе көрсетеміз, қарсай. Ана не, мультиктің аты қандай? Пеппа, Пеппа ме? Папа Пека. Папа Пека. Пеппа. Пеппа ма? Қарсай, қызық. Я козак, что я свинка пел. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свинка. Аааа! Что это? Хоркет, ты где? Я! Что это? Что это? Что это? Что это? Пранк это? Что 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 А, деді ма? Ана, дымалақты қойш. Қойш, қайта қорқым кеп тұр ма, не? Келіп, дымалақты қойш деп. Достар, тағы да бір қорқатын бар екен. Көрем дейді ғой, білмеймін ғой. Көресің ба? Қорқпайсың ба? Мхм. Онда көрсек есей, неге кеп көрсек. Қарсай. Қорқынышты. Не болады екен? Адам жатырмайды. Жатырмады ма? Или ана, стол қимылдайын деп отыр ма? Стол қимылдады. В общем, Тамирис, бүгін бізден 24 сағат бойы пранк көт. Ал, достар, бізде келесі пранк Тамикошқа. Мынау Тамикошын соткасы қараңыздар. Осыны қазір мына супер клеймен мына жерге жабыстырып қоямыз. Сосын бар Тамикош аламайды, аламайды. Короче, көреміз реакциясын қалай алады и не істейтін болады. Кез супер клей жағымыз артына арт қарады. Кесе жерге кесе. Арт қарады. Сосын көреміз. Маған қызық болып тұр. Алынбай еден жараше. Е? Қатқаннан кейін осылар шақыратын боламыз. Бірінші тәкін сәр қатыр болайық. Пока ұстап тұра тұр естіп, сосын шақырамыз. Тәнді көш бірмелі детский дама, или салда ма білмей тұрмын. Салда шықы. Салда жүр ма? Қатсын кәсін кете тұр. Йо, достар, кәсі қызық болады. Ал осылар міне жабысып жатып қарсаңыздаршы алынбайды. Қиын ол. Тамикошты шақырамыз. Тамикош! Тамикош! Салдан ба шақырып кесей бар. Тамикош! Кесей! Тамикош! Сен соткын қарсай? Жерінде жатыр, не жатыр? Жатыр. Алсай кәне? Аламайым. Ал, қаттал, қаттал. Алынбай ма? Аламайым. Бол, енді осы жерде, күні бойы осы жерде жатып, видео көресің болды. Алсай, алынбай ма? Алберші. Аламайым ғой мен? Мен ішектер ашы, алып. Қаттал. Кәне, өзің әпкөш, Тами. Өзің әпкөш, Тами. Давай, Тами. Давай. Пранк, сен сотын жасып қойдық жерге. Қатып қалған ба? Ой, маған жапсы қойды. Арты клей-клей ба? Абайла, достар, фриген жерге жасып сау. Екінші пранкымыз біздің осындай болды. Болды жасып өйтенді. Қызық болды.
Екінші проектіміз қызық болды, достар. В общем, Тами бізден тағы да пранктар күтмақ ма. Ал, достар, бізде келесі пранкымыз. Үшінші пранк. Өте қызықты пранк болады. Нақты арыстан жоқ жүр. Әтесі. Ойыншықтар тезіздер. Короче, достар, бізде үшінші пранк. Андай А4 қағаз и фломастерлер алдық. Қазір біз ше, жәш. Нақты сен отырасың, арда Тами рейс отырады. И сосын тұрамыздағыны, екеуіңнің суреттеріңді салам деп айтам да. И сені әдемі қып салам да, Тамиристі жәмен қып салам. И Тамирист жылай ма реакциясын көреміз, е? Ақылы барынша әдемі қып салуға тұрсам. Достар, видео өте қызықты отыр, бірақ мен нарама бір жара шыққан, оны мән бермек қойыңыздар, ауырып қоғам өткенде. Видео өте қызықты отыр, лайк комментарыңыз басып отырыңыздар. Барынша сурет енді мен мықты күшті салам деп айтамаймын. Бірақ барынша жасым енді әдемі қып салуға тырсам, ал Тамиристі жәмен-жәмен қып басында дүкендері бар қып салуға тырсам. Қазір шақырамыз жас Тамиді. Иә. Тамикош? Тамикош? Не? Бергіси. Бергіси, сен жасым мен екеуің суретін салам деп отырсың жасым мен қасына. Отырсың, отырсың. Екеуің түрлеріңді салам күшті қып мақма. Сорда отырыңдар. Қадостар мен дайындап алайын заттарды, фломастерлерді алып. Бірінші жашен сала берейін бе там? Жашен түрін салайшы бірінші мақма? Жашен түрін. Короче, достар, мен художник емесім, бірақ жашен түрі... Мен художникмін. Салуға тырсам енді. Былай. Сосын былай. Сосын былай. Аста қой. Былай. Сосын былай. Бит-бит-бит-бит-бит қоясын, кәріч. Бит-бит-бит-бит. Бит. Дейсін де. Ау, негіз былай шашы қой, достар. Ау, резина. И былай, ау, шашы былай кетед. Шашы былай кетед. Ау, мойын. И былай. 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 И бұна қазір... Қандай сәттімен бояйсыз, бағанамен бояймыз. Резинкалы. Нау, бізде жәшен дайын болды, достар. Қалай салады кем бар, не қып кетіңіздер, айтып кетіңіздер коммент. Мені Тами дайындалындар. Жәсіменді салдым. Күшті ма? Иә. Тами әдем ма, жәсімен? Күшті шыққан, ә? Қастарын салбадыңыз ба? Қас па? Сен қандай, шашың бар қосын, қас соның ішінде қалып көтті деп есіп дей берсін. Күшті ма? Менде салшы менді. Енді Тами көшті саламыз. Та, отырындар бұлай. Тіке отырындар. Тами көші аузында анап тасай? Мені. Помада анап тасай? Помада анды, сазулік помада мен ойнау отыр бұл. Кәні Тамидің түрін жаттап алайық, Тами бері қараш. Тур жәсімен сияқты мұнындай уәдем ұқсап береме. Короче, достар. Көрмеймін жоқ. Көрмеймін. Көрініп тұр қатты. Короче. Болды дайын болды. Ал реакциясын көреміз де Тамидің достар. Дайынсың ба Тами? Қазір ала алайын. Мынау бізде Тами. Пранк бұл саған. Ойбай, лақтырма сандыр. Нақ, нақ, мен жалдым. Жаман ба не? Ма достай, өзіндікін ұста. Енді бер қаратшы, екен түрін құсайыма көрейін. Жағым. Көрсетсе, көрсетті, жұртпа көрсет, көрсет. Та, жашы сақты көрсетті. Папа, кеттім көрсет. Айбы, достар, пранк, пранк. Алекушқа құсайды. Жынданып кетті, Алекушқа құсайды дейді. Ижан, пранк қой, ренжімен ақма. Ал бізде последний пранк, достар, тамаққа байланысты, бірақ бізде қараңыздар қандай губка тұр. Губка. На губка, ғой, соны қазір пирожный сияқты қып істейміз жәш. Сөйтеміз да, бетіне нан себеміз да пирожный сияқты күшті қып. И бетіне вареньяны жағамыз, и Тамирис, короче, пирог деп ойлап қалады, бірақ ішінде губка. Губка? Ойлаш? Қара нақта көз әтістеп берем дейді қазір пирожный. Давай, күшті андай торт сияқты қып істеп берсін. Жан жақ көрінбесін, жан жақ. Уа. Мен негізі достар қырынатынмын меніңше. Сақал қыратынша. Арыстан торт деп ойлап келатыр. Ема құсап кетті тортқа, е? Ей, торт емес ол. Қасқа тартақ. Адам қалма сенде.
Астер. Астер, астер. Давай, давай, давай. Мажақтары көрмей қалу керек. Кәдімді әндай. Білінбей тұратын мұқ. Төрт мұшты пирог сияқты қысесіңдер. Жәнісіне кірісіп келді. Бұл жерлерді көрмей түсін. Ол тәмей жақсы көреді. Пирог жақсы көреді. Қазақ құсайба достар пирогқа. И бетіне варенье сәл. Әдемі варенье. Мажақтары көрмей қалды. Варенье. Арстан жексен. Мен жегім кеп кетті даже. И машин мен сияқты қалды ғой. Құсайды, қарсаңыз. Мен жегім кеп кетті. Жеп жермен. Тақ отыр, сосын бетіне тағы бір дегелі. Бетін бірден келер сепсе, зор пирожный сияқты болады екен. Арстан да табы жегісі кеп тұрды. Зор. Печенькалар, достар. Құсайма пирогқа қазір қолын алсын көрсетім. Қолын жасым ұстап отыр. Олды жасап отыр. Мәне, достар. Мәне, достар, біздің пирожный. Осындай болды. Не пирог сәттің? Құсайды пирогқа. Тамерес шақырамыз жейін екен. Сен, жасым. Қақ отыр. Бұрай аш. Сақа отырғыз ойымыз ол. Елкі беріп қойамыз. Ана жерге қолып тұрды. Но, көрінбесін. Е, алып салып сал. Амикош? Ен! Ол не ақтап? Пирожный. Пирожный дейсін ба? Қарсы саған күшті пирожный дайындап қойдық. Күшті ма? Happy birthday to you. Давай. Жеке, бөлсей, бөлсей. Happy birthday to you. Енді, енді? Желін бей ма не? Бөл, бөл. Бөлсей, или қолыңы ұстап же. Қолыңы ұстап жеп көр. Жеп көрсей? Не ол ішінде? Не ол? Көрсей? Бір көрсей адам мен? Тамикош! Неге бұл тами? Не ол, не ол? Не ол? Өзі білмейтір. Губка о? Губка о? Бұл саған пыраң! Құсап кетті ма? Жейтін нәрсеге? Жеме тағыда жек қойма бұл. Сақал қыратын нәрсе, кірші бетінде варенье. Бұл саған пыраң! Пыраң, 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 пыраң! Достар, біздің пранктарымыз дерзіске ұлтажы арстан жексін көпті онан. Ал, достар, біздің видеомыз осы мен өз мәресіне жетті сіздерге. Онады деген ойдам, Тамерис саған қалай болды пранктар, күшті ма? Ә, күшті. Жаман жындандың ба? И жын, бірақ күле өрет, күле өрет пранктарға. Өткенде Жасминға да күшті пранктар жасай, өзінші, наскилерін жүріп тастап. Достар, Тамериске и Жасминге жасаған екі пранкқа да лайк, коммент басып. Ай, амай лайк басыңыздар, достар. Арнаға пранк жасап қолған қодан ко? Достар, если осы видеода 10,000 лайк тезсіз жиналса, Гүлзатқа пранк жасаймыз, е? Гүліға пранк жасаймыз, достар. Мамаларыңа пранк жасаймыз. Достар, тезсіз 10,000 лайкқа жеткізіп саңыздар. Және де подписация етуді ұмытпаңыздар, достар. Тезсіз 1,000,000 подписчикке жетейік. Сіздер үшін біз күшті-күшті видеоларды түсіруге тырысамыз. 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000, 4,000,000-ға тезсіз жете берейік, достар. Сіздермен бірге болған тұрсай. Сіздермен бірге болған көп жасап таратпасын. Сау болыңыздар.